dari Mister Rodolfo and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Arcilla, Rachel Sue McCormick, Mary Grace McCormick, Ses, Susan and Rudy Go, Jane Sampang, Michael and Karina McCormick and family, at Doktora Edna. Para king malaguang kapaldanan di Julius Kabutahe, Maria Cristina Arumin, Corazon Pamintuan, Bernadette Lim, Alicia Santiago, Elvira Ver, Henrik Gundersen, Victoria Manio, at Leonora Dizon. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, i Emigdio Lingad, Marvin Paules Senior, Bienvenido Limson, Ramona Sheledy, Jesus Kabiling, Natalia Baltazar, Among Francisco Mendoza, Jelaine Viray, Victor Isip, Maria Epifania Lugtu, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, John Fajardo, Juanita Castro, Feliciano Danan, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Sablang anak ning Dios, agsu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa, salamat nung mibait ya i Jesus. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing lugud at kapayapan nang Kristo, ing Dios a mibait busal tamu, ya sanang manatili kekayu. At keka antimurin. At ba tamung karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, idaun tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Ginung Jesus, ika ing minunang linugud kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo Jesus, ika ing katuparan na ning makasulat king batas at ding propeta. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ding kautusan mu, ila ring kekeng dalan, ban makauli kami king bale mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a lugud at kasuyuan keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan nang Kristong Anak mu, ing alang anggang kapanayan sinlag king yatu, ipagkalub mu sa kekami ing sala na ning kasalpantayanan, ban keta parati mi yang kilalanan bilang talapagligtas mi, at apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning keyang kayarian, Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Kapatad, lulugud tamu uling minuna na katamung liguran ning Dios. Ing sasabing kaluguran ke ing Dios, dapot kasama na ne man ing keyang kapatad, iti malaram ya. Makananu neng aluguran ing Dios a e na akakit, nung ing keyang kapatad a akakit na, e ne aluguran? Iti ya ing kautusan a binie na kekatamung Kristo. Ing taung lulugud king Dios, sukat ne namang luguran ing keyang kapatad. Ing ninumang maniwala king i Jesus ya ing Kristo, Anak ne ning Dios, at ing ninumang lulugud king Ibpa, lulugud ya naman king keyang Anak. Abalu tamu king kaluguran tala ring anak ning Dios. Nung kaluguran taya ing Dios, at pamintuan tala ring keyang kautusan. Uling ing pamaglugud king Dios, mangabaldugan pamanupad karing keyang kautusan. At e no man tutung masakit tuparan ding keyang kautusan, uling ing balang anak ning Dios, magtagumpe ya laban king yatu, at ing kekatang kasalpantayanan, ya ing makapagtagumpe laban king yatu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang hustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing kekang balayan, at karing mayayalipit, ibie na ing katuliran. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. Karing mapaglupig at tampalasan, liligtas na la, uli ding karelang bie, maulaga la keya. Ing bie na sa ning ari, kumaba ya, at mibie ya sa king gintu ning Arabia. Ala sa nang tuknang ing pamanalangin para keya, at ing kanuanan ning Dios keya manatili sana. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. E ya sa makalingwan ing keyang lagyu kapilan man, at manatili ing keyang kabantugan kalupa ning aldo. Mananu na sana ding bansa, aduan da ing bendisyunan no ning Dios, anti ing gewa na king ari. Ding sablang ari, duku la arapan na, at ding sablang bansa, sumuyu la keya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, wikain mu, puon nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, migbalik ya Galilea i Jesus, at ing upaya na ning Espiritu Santo atyu keya. Mikalat ing balita tungkul keya king mabilug a lugal a ita. Tinuru ya karing karelang sinagoga, at ding sabla pupurian de. Kaybat na nita, migbalik ya Nazaret i Jesus, ing lugal a nung nu ya meragul. King aldo ning Sabat, antimo ing ugali na, minta ya king sinagoga. Tinalakad ya ban mamasa karing kasulatan. Binye re keya ing rolyu nang propeta Isaias at biklat ne ing libru, at ikit ne king lugal a nung nu makasulat ing makatuki, "Ing Espiritu na ning Ginu atyu kanaku, uling pinili na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Tinubud na ku ban iyayag ing katimawan karing bihag, ing pamagbalik da panimanman ding bulag, at ing pangayatbus da ring mayalipit, at ipabalu ing banua na ning pamagligtas ning Ginu king keyang balen." Lilu neng Jesus ing libru, binalik ne king kasaup, at linukluk ya. Makalawe la keya ring sablang tau king sinagoga, ngana karela, "Metupad ya ngeni iting dake na ning kasulatan, kabang pakiramdaman yeng mababasa." Ikua na la ngan kapanamdaman at pigmulalan da ing sintingan na ning keyang sinabi. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ngeni pu piesta nang Saint Raymond Peñafort. I Saint Raymond, taga Spain ya. Metung ya pung lawyer king gobyerno, civil lawyer. Metung yang lawyer keng pisamban, canon lawyer. Balu ne ing batas, minaster ne ing kautusan king gobyerno at king pisamban. At uling balu ne ing batas, ya mismu makisang-ayun ya king kekatang mumunang pamamasa, ngana, e masakit tukyan ing batas. Mas masakit yang tukyan nung salangsangan me. E ka manako, ngana ning Ginu. Menako ka, mengatapa ka, mengabusbus ka bitis, uling atin lang paku retang pader. Misabit ka king kabli, mekuryenti ka pa. O kaya merakap ka, mengapalu-palu ka pa, mekulung ka. Masakit ya ing kabaliktaran ning batas, ing salangsangan me. Ngana ning Apung Ginu, e ka makiapid, makipangalugud, mekiapid ka, migastus ka pa, salasalikut ka pa, e ka pa mipaindatun. Itang luguran me ing asawa mu, ring pamilya mu, malaya ka pa. Ngana ning Dios, e ka makamate. Itang king Taguig, pete no retang adua nang anak. At ing suspetsa, pete ne naman ing asawa na. Ngeni kaybat nong pete reng atlu, migbigti ya, mepatad ya ing lubid. Mekaba ing kasakitan na. At ngeni magdusa ya king sukulan. Ken ne gisingan ning Apung Ginu. Gewa na ita uling masakit kanu ing bie. Kalulu, Ala yang obra, aburidu ya. Potang atyu ne keng sukulan, aganaka na itang lugud karing anak na, makonsensya ya, makananu la kaya pan ding anak na, karesponsable, kasipag ing misis na, ape mate na. Karina, apigunam. Batas king gobyerno, e ka sasalangsang king traffic. Gewa mu itang baliktad, mas malapit ya ing aksidente keka. Agad kang mibunggu, misapung. Mangapanagkasan karetang kasalubung mung saken. Ngening, king kekatamung protocol, e ka magmas, o iwasan da ka, pangandirian da ka, pagsuspetsan da ka, atin kang COVID, at kaybat, e ka magmas. Makasangap ka, e mu virus, alikabuk, asuk. E ka manos gamat, buluk ka gamat. Sasalangsang ka, magilang malanam ding gamat mu, mikagatal-gatal ka pa. Nya, mas masakit ya itang e ka tutupad king batas. Ing batas, guide ya kekatamu bang kanita maging mayan ing kekatang gagawan at maging marespetu tamu karetang kayabe tamu. Inya ngana ning Ginu king mumunang pamasa, nganang San Raymundo, ngeni, meganap ne, metupad ne ing kaganapan na ning batas kapamilatan nang Jesus. Iya ing kaganapan na ning utus na ning Dios o utus na ning tau king kayang panyatang. Inya, king kekatamung santu, ya man papakit na nung makananu yang tutuki king batas na ning gobyernu at ning Dios. Inya ya ing parati rang pupuntalan, manyad lang advice kaya. At ustung-ustu, yang meging buri na a gagawan, ya pin ing pamangumpisal. Uling king pamangumpisal, dakal la ring manyad advice kaya. Makanyan neng ginamit ning Apung Ginu, kapamilatan na ning Birhen, king titulu na ning De la Merced. Atandanan ye ing De la Merced, ing patron king Bahay Pari, Candaba. So, ining Birhen a ini, ing kekatang mal a Indu, inantabayanan ne i Saint Raymond. Megaral ya king batas na ning Muslim. Megaral yang Koran keng Bible da. Megaral yang Arabic keng karelang salita. Bang kanita ya ing makisabi karing Muslim na ilako da na la king pangakulung deng Katolikong Kristiano, nalako da na la king pangabihag, at e da no pamarusan, pasakitan, nune dinan da nong kalayan, bang kanita para-parehu lang samba, ikayu king kekayung ala, at ikami king tune Dios, nganang San Raymundo. Uli na ning kayang kabanalan, ing Dios inantabayanan ne i Saint Raymond, at inyang pepasublian mie a mete, mekalakad ya king dagat danum, pilan kilometro, uling tuki ya king batas, at inyang lingunan a kailangan neng pairal ing batas na ning Apung Ginu. Ngana, uling ing Dios ganap ya Manyad ta kaya. Menyad ku 100 years. Ba, miras yang 100 years. Aliwa itang potang maging alu ka, mamamate na ka, karin ka makisabing mayap, karin ka makipag-bargain king Apung Ginu. Ngeni pa, aduan mu na, maging kang mayap at alatuki king Dios, king batas na, at king gobyerno, at manyad kang makabang bie. Miras ya ping 100 years. Masikan. Potang manyad ka king kaburian ning Dios, miras kang 90, e na na ka manggawan lumpu, baldadu. Uling manyad ka ketang bie, suporta na ka, sustentuan na ka, pasiknangan na ka, anggang e ka mate. E na na ka manggawan 80 years old ka pa, ala na ka silbi. Makarate na ka mu. Manyawad ka, antabayanan na ka, o yan ing batas na. Talakad ta. Manyad ta king Apung Ginu, pangadi ta ing balang metung, at nga tamung sumabi, Ginu, datangan mu kami. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Ginu, ipakit mu kekami king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekang banal a balayan, gawan mu ke ngan sanang metung mu kaisipan at metung mu pusu a makapadurut kang Papa Ben Francisco at karing kekeng obispu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para karing sabla ming pamuntuk sibiko, palablaban mu sa pusu king lugud karing anggang kalupa rang tau, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para king kekaming lipunan, tipunan mu ke ngan sana king metung a bayung komunidad ning lugud, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Para kekaming makatipun ngeni keti, ituru mu kekami king ing bie alang lugud, alang kabaldugan nanuman, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, ipakit mu king kekang balayan nung makananu ing lulugud. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manyad ka, nganang Saint Raymond. Tutal king kayang batas, buri na ning Dios, mangulit, makisabi, manyawad, Ginu, dimdam mu ring kekaming kayaduanan, kapamilatan na ning kekang grasya, alang aliwa, nune ing ganap a lugud. Pisanmetungan mu ring sabla mung anak, king metung mung pamilya, a nung nu ing lugud, ya ing pekamatas diling batas, tuntunan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Silent night. Holy night, all is calm, all is bright, round yon Virgin Mother and Child, Holy Infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at king mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a darala mi king kekang altar, bilang pamigaganaka king kekang santu i Saint Raymond Peñafort. Anti nung makananu meng tinaid king ligaya kapamilatan da reting misteryu, ipagkalub mu mu naman kekami ing kapatawaran at lugud anting kekang kautusan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King aldo iti, kang Kristong sulu ning yatu, pepakilala me kekami ing alang angga mung tangka para king kaligtasan. Balang miyatdanan king sala na ring sablang bansa. Ngening ing ligaya na sinlag ya kekami, binayu me ing meto ketawan king alang angga nang larawan. Uli nita, kambe ring koro ring sablang anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe kami king alang tuknang nang pamamie kapurian keka at ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan na ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan na ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a darala mi at daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo sinubli yang mebie, Kristo datang yang pasibayu. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan na ning kekang Anak a mengabus kekami, Ing keyang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ya ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan meng yainan ing kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli na ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalaman mu king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristu. Gawa na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang santo. Muna, kambe nang Maria a kapilan man Birhen a Indu ning Dios, San Jose a kayang esposo, kambe ring nuan mung apostol at maligayang martires, kambe nang Saint Raymond Peñafort, at ding sablang banal, pauli na ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ainan ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyang maglakbe keti king yatu, kambe ning kekang talasuyu i Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Emiliano ing kekaming kura paroko, ding sablang pari at diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus na ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mung mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming miyangu na bie, at ding sablang keka mematulat memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu ya sang manatili kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kristo, ing Kordero ning Ginu, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king gingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning Eukaristia, makisulu kami king banal mung dulang, Kaniting piesta nang Saint Raymond Peñafort, pasulungan mu sana ing kayapan mi lub at lugud keka, anting pamanuki king kekang batas. Akambilan mi sana king balang panganib ing kasalpantayanan a babie mu kekami, at parati keng makatalakad king dalan na ning painturu king kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela, at pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kaguluan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, panalangin yu kami. Saint Raymond Peñafort, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatang misa midaun ne, ume na ko king kapayapan, parating magaral tutupad karing batas na ning Dios at ning Santa Iglesia. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Sablang anak ning Dios, uksu kayu king tula, uling mibait ya, mibait ya i Jesus. Manalangin tamu, pasalamat king Ibpa. Salamat.